Meic kaguayna ta mi tuang channel khou rui lou e. Asai May tarik 28 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, May tarik 27. Union Government rui Tuesday nung India khou demographic changes ta study sw khang high level committee kasiamh kanmei khou Chief Minister Y Khemchand Singh rui thuanc riu kan the. Mi hei kadai swna India tuang border states nunc khou illegal immigration tuang kungmei ariu bammei ti hei zausin khang laathaumei lat ding e. Chief Minister theilayna mi tuang taanv hei kaganv tingsang sina nkhwang guan kan tuang the twna sa kan e. Mi hei rui demographic imbalance khatni security challenges nai bammei ti hei zausin ngam puni the twna sa kan e. Union Home Minister Amit Shah rui demographic khou kalaimei naimei rui national sovereignty khou kungmei tiiloumei na ramhna law and order, social stability khatni tribal communities ta ngaklou nimei khou kungmei tiilou bam the twmei thayna mi tuang steps hei sinthau tuang e twna Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui sa kan e. New Delhi, May tarik 27. Tatkanmei neihdak khou tei NEET paper leak swna lat gay bammei lungc khou CBSE students lak 17 lungc khou lak 4 rui evaluate swloumei answer sheet nei kan the. Mi hei rui India khou exam khou guang tang makmei tei nai datna bam the. India khou board examination hei high school ku nimei kanunc khang nthuk liangmei khat swna bammei lungc khou CBSE tuang exam answer paper evaluation khou guang tang makmei nai bammei hei rui students nunc tuang hu duan khang kungmei tiilouna bam the. CBSE students Vedant Srivastava rui X khou post swlou kanmei theilayna katuang physics paper khou marks mpeyna rauna nphang kanmei khou kamei lwmsimei CBSE re-evaluation process khou rui katuang answer sheet photocopies ti khang apply sw kanmei khou physics answer sheet tei katuang ramh mak bam khwan the twna hi kan e. Ukhrul, May tarik 27. Ukhrul MLA Ram Muivah rui Ukhrul District khou palup talimei gay mbu thau khang Union Minister of State for Youth Affairs and Sports Raksha Khadse ta May tarik 24 kum 2026 nungc tei ariuna Sports Authority of India Training Centre Ukhrul khou laalou khang khatni AstroTurf Football Ground Khelo India Programme bangc khou kasiamhlou khang zaenghuay kan the. MLA Ram Muivah rui interview akhat khou sa ndauh kanmei theilayna Union Minister rui katuang lat bam ta positive swna dawlou the twna sa kan e. Muivah rui sa kanmei khou ching district nunc khou rui palup tali nimei mpeyna nai e tiki infrastructural guang tang makmei rui kungmei ariu bam the twna sa kan e. Mbuna Ram Muivah rui May tarik 23 kum 2026 nungc tei SAI Institute khatni Sports Complex Ukhrul District khou laalou khang proposal tiilou kan the. Mi tei public interest khou proposal tei tii kan tuang e twna sa kan e. Guwahati, May tarik 27. Assam Assembly rui May tarik 27 Wednesday khou Uniform Civil Code Bill pass sw kan the. Kumna Chief Minister Himanta Biswa Sarma rui mi tuang bill hei legislation rui approval khang Governor Laxman Prasad Acharya khang thau tat puni the. Kumna Governor rui President Droupadi Murmu khang thau tat puni the twna sa kan e. Assembly khou UCC bill pass sw kanmei tang Sarma rui legislation rui historic step laalou the twna sana House tuang member guay ta thuanckumei ndauh kan e. Assam Legislative Assembly rui Uniform Civil Code Bill kum 2026 hei pass swlou the. Mi hei historic swmei tingmik the twna sana members of the Assembly ta thuancku the twna sa kan e. Bill hei law nguan khang rules charuk chanei nai e kumna mi tei cabinet approval khatni notification kage nai puni twna sa kan e. Rules guay tei chamdanv the kumna President of India khou assent laatowmei tang kahow puni the twna sa kan e. Administrative khatni legal process taanc pat nimei hei presidential approval tang bu 3 khou rui bu 6 nganv khou taanc pat puni the twna sa kan e. Jerusalem, May tarik 27. Israeli Defence Minister Israel Katz rui tithay kanmei khou Hamas military commander Mohammad Odeh ta May tarik 26 zingbangc strike sw kanmei khou rui swluai the twna tithay kan e. Israeli authorities theilayna Odeh ta Israel Defence Force le Shin Bet rui joint operation tatkei kanmei ganv khou swluai tuang the twna sa kan e. Mi tei bu khat mbu intelligence kazauhna nrik guang kanmei tang swluai tuang the twna sa kan e. Jaipur, May tarik 27. Lok Sabha tuang Leader of Opposition Rahul Gandhi rui May tarik 27 Wednesday khou NEET UG kum 2026 exam leak swmei ta National Testing Agency rui cancel sw kanmei ta pian makna suicide sw kanmei NEET aspirants Pradeep Meghwal kai Rajasthan Sikar khou tatlou kan the. Pradeep tei Jhunjhunu district khou lungc bammei e. Kamei medical entrance examination khang Rajasthan major coaching hubs khou coaching lana chamdanv bammei pu e tiki NTA rui NEET UG kum 2026 exams sw kanmei tang May tarik 15 khou tei suicide sw kan tuang e. Gandhi rui X khou post swlou kanmei khou Pradeep tei suicide swna theih tuang ramh e, kamei thei kanmei tei corrupt system tuang result the twna hi kan e. Kage naimei cham tithaymei. Government of Manipur, Office of the Controller of Technical Education, Manipur. First year Diploma in Engineering, Diploma in Pharmacy khatni non-engineering courses hei kum 2026-27 academic session khang application lan patlouna bam e. Mi hei Government Polytechnic, Takyel, Imphal khatni baihmei states khang May tarik 18 kum 2026 khou rui June tarik 11 kum 2026 nganv khou laalou puni. Mi hei Office of the Controller of Technical Education, Manipur khou laalou nuh e. Form man ruina dangka 500 puni. Mi hei general khatni OBC khang e, khatni dangka 400 rui ST, SC, PWD nunc khang e. Applications form hei June tarik 12 kum 2026 hu khou submit swlou dat khang e. Kumna admit card hei June tarik 17 khou rui tarik 20 nganv khou issue sw puni. Exam hei June tarik 21 khou exam tha puni. Khatni mbuna thaylou nimei guay ruina office hour khou guang nga kalam laalou nuh e. By the Controller of Technical Education, Manipur. Tamenglong tingnai luan, Maliangbu tarik 28 kum 2026. Lauthuan muak nai e, kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Maliangbu tarik 29 kum 2026. Lauthuan muak nai e, kalaan nai nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.